te despiertas con dolor de cabeza, con tensión en la mandíbula, como que te duele la cara, eso puede ser bruxismo. Y hoy te enseño 3 ejercicios para poder aliviar esa tensión. El bruxismo es el acto de apretar o rechinar los dientes. Generalmente lo hacemos por estrés o tensión acumulada y no nos damos cuenta. Es un acto casi involuntario de nuestro cuerpo que cuando intentamos relajarnos, nuestros músculos se tensan, ¿vale? Entonces, estos ejercicios los vamos a hacer de la siguiente manera. Nos vamos a poner un poquito de aceite en nuestras manos, ¿vale? Lo frotamos bien y lo que hacemos es ponerlo en toda esta zona de la cara, ¿vale? Y en nuestra zona del cuello. A mí me gusta mucho hacerlo con la guasa, pero si tú en tu casa no tienes guasa, lo puedes hacer perfectamente con tus manos, ¿vale? El primer ejercicio que vamos a hacer es, desde la mitad de la barbilla, presionamos y vamos hacia atrás, casi hasta el comienzo de nuestra oreja, ¿vale? Esto si tienes guasa. Si no tienes guasa, lo que haces es poner tus dedos en esta posición, presionas y tiras hacia atrás, ¿vale? Si lo tienes muy tenso, notarás molestia, ¿vale? Entonces, bueno, si tienes que reducir un poquito la intensidad, la reduces y poco a poco, a medida que lo vayas haciendo, verás cómo puedes ir aumentando la presión cada vez más. Luego, otro ejercicio es desde donde acaba el pómulo hacia abajo, lo que cogemos es la guasa y tiramos hacia abajo. Este músculo es el macetero, ¿vale? Entonces lo que queremos hacer es que este músculo se relaje y esté tranquilo, sobre todo antes de irnos a dormir. Si no tienes guasa, lo que haces es con el dedo en esta posición, lo metes justo debajo del pómulo y vas presionando. Haces una presión según lo que te permitas sentir, porque puede doler bastante, y vamos tirando hacia abajo hasta que notemos que se va soltando poco a poco la musculatura. Estos ejercicios los hacemos en ambos lados, ¿vale? Y el último ejercicio es conseguir encontrar este músculo que es el esternocleidomastoideo, espero haberlo pronunciado bien. Lo que hacemos es pillarlo en pinza con nuestros dedos, ¿vale? Y vamos haciendo pequeñas presiones hasta que lo encontremos. Y de ahí vamos bajando hasta el trapecio. Y vamos bajando y vamos presionando. Esto lo hacemos unas 4 o 5 veces y luego hacemos el mismo ejercicio, pero con círculos. Vamos haciendo circulitos. En el caso de tener la guasa como yo, lo que haces es colocar la guasa, esta zona que tiene aquí como un pequeño huequecito, lo colocamos aquí sobre nuestro músculo y vamos presionando y hacia abajo. Así, más o menos, cada ejercicio podemos comenzar con 10 repeticiones de cada lado, de cada ejercicio, y verás como poco a poco vas notando una mejoría espectacular. Vuelve a ti con Araki. Hasta la próxima.